селе Кокташ Карасувбазарского района на территории местной мечети состоялся традиционный коллективный ифтар. Это ежегодное мероприятие уже давно стало важным центром духовного притяжения для мусульман Кокташа и близлежащих сел. Sayğılı dostlar, biz bugün iftarda Köktaş köyünde bulunamız ve er bir iftarhaneniñ yüregi bu aşhane. Bu yerde ğayet mesüliyetli işni alıp barğan aşçılar bulunalar ve men olarnen qonuşmağa isteyim. Selâm aleyküm, nasılsız? Selâm, hoş keldiñiz. Nasılsız, Ramazan ayı nasıl başlandı? Ramazan ayı güzel başlandı, avası salqın, tutmaya da qolaylı, Allaya çoq şükür. Mına, pek lezetli qoquy, qazanlar qaynay, aş pişe. Bugün qaç musafirni bekleysiz? Qısmet etse, yuz insannı bekleymiz. Hoş sefa kelsinler episi. Aslında, Köktaş köyüne tek köy sakinleri ya da qomşu köylüler de kelelermi? Qomşu köyler de kele, Ortalandan, Bezbalandan, Bağçeliden kelip duruylar Köktaş camisine iftar vaqtı. Sabırsızlıqnen bekleyik episini. Aman-aman tezden iftar vaqtı yaqınlaşa, biz de sabırsızlıqnen musafirlerni bekleymiz. İşiñiz qolay kelsin! Sağ oluñız. С первыми звуками эзана суета уходит на второй план. Наступает время молитвы и разговения. Но это не просто ужин, это символ единства. Ведь подготовка к ифтару объединяет сотни сердец. Bu Ramazan ayı ne qadar insanları bir qavuştırmaq da, birleştirmek, demek, bu Allah'ın da bir mücizesi desek olacaq. Cemaatlar kele, iftarlar başlandı, keçiririk, işte, bugün ekinci künüñ iftarı. Allah sağlıqlarını versin, inşallah, kelecek yılları da Allahu Teala bizleri yetkizsin o künlere. Я с нетерпением ждала этот месяц Рамазан, чтобы держать ураза, также проводить на ифтарах эти уютные вечера. Это мне доставляет радость. Pek yahşı keçti, pek lezetli aşlar pişti. Çoq-çoq sağ olsunlar povarlarımızğa. Tek qarancıq, pravda, avası salqınca oldı, amma gene toplaştıq. Pek begenemiz, çoq sağ oluñız kelgen içün. Keliñiz daa, biz sizni bekleyik.